ole tujuma chuanin I tuna in huang khan hnar contour dan hnar siam zum dan kha khami video kha sevak lawin karon tar lang le don ani o tikhan ma sabera chuan ki LA girl nia concealer nia chu contour nan a shade ki a brown a dark deuh hlek wang khan kamang dona a shade ki o tikhan karon tar la yang khimi ki ania kamit mul hnuai chang khanin kanarang la in mu thian khan kanara tikhan ka line ka siama tiang khan ania I tianga hnar contour hianin hnarngul sang nei lo tan phei chuan hnara tilang nal veya ke pohina hnarngul sang nei lo kania ni tin chuan ka siam lawa engemo pe chang angin ka siama man mo chang chuan contour pro powder te chau khan ka ti thina mase a perfect a look ang tur kha chuan hetiang ang cream contour ti kha tha ani tikhanin angle brush te in ka blend kha so explain dan ma ko amlawa tuna in hu ang me khan ni me o atam lu tuk tur kha te me yang khami ka blend wal thenan khan ka brush a kai kha ka nunga ka ta chuan a lo zone kron forward ta chuan in concealer in alai dat khanin kalle chuan heta hnoilema khidya katianga ti khyanin kimi contour na khanin ka contour na kha aron tilang zwal do na khidya han highlight khyan concealer han ti khan contour kha aron tilang langsar zwal do ni chuan concealer brush lianin ka blend ta hnar contour hi ka soi to ang khan hnar atilang nal duwa hnar atilang moi ve du lu tu kani tilo ai chuan tilo ai po ni labin anal du ani chuan angle brush te khan ka inon le ni concealer kha ka blend zo khan angle brush te khan ka thwai non le ani powder brush or compact powder kamanga khan powder brushing tikhan kaseta tikhan atirai khatonin lang pokha lang nal tol to kani kanangul kharon lang sang de wa to ni chuan khitang lai asir lai ke nar pheru tuk to kha then naron din san nan khan tlemin katya chuan ka highlight ton ni highlighter ki kyan hnar kilai angul lai ki tikhan hnar lang sang du zwal ni hnar ki karon nei be tol to kani hnar hi nei lo nar zum takhi ka nei big labat khyang ki kana ke aron lang zum to chuan kalan dan karon complete ve shimanga blusher ka manga okay a complete look to ani
ka channel te kha milo like saka subscribe sak la tu khan karon ngel le vek cheu ni e bye bye le vek phatu le